Keng lugud, kailangan atin kang pasensya ampong sakripisyu. Halimbawa namu, potang mipate kayu ning partner mu. Kadalasan yang ating mali, totoyu ya. Pero uling aintindian me ampong kaluguran me, ika na mismung magpa-sorry. Andyang e mu kasalanan. Bakanta e na daragul ing pate. Pag menyad kang sorry, e naman buring sabian nita, mali ka. Minsan kasi, pahalagan me ming metung a tau, ampo ing relasyun yu, higit pa king pagiging ustu. Mamili ka, nang buri mu. Maging ustu o lugud. Nung lugud ing buri mu, minsan, kailangan mung manyad sorry kahit balu mung ustu ka. Tandanan mu, love is not only about happiness. Love is willingness to sacrifice.